Aiken ang sabihin ko nos brel ng nuobo, sa ita intensyon ko nos tabay skole ko nile. Sa kita nos brel ng kunos uza anya pasa, e aiken ang nos tintres brel, kuta mudunabo eigenlijk e sensasyon, sa kita programa ko nos tabay ting eigenlijk, e brel ng tabay kuta mas erg eigenlijk, kuta ora bota riba un 220 ug, dus lo kwal kuta papulis pao di influencia, e brel preto ki nang mes te yega asina leo kita simula un hobby kuta bench drinker, dus ita e la bebe asina hobby kaba kita bayan na din direksyon di un coma. Dus nos tabay espera kun e sa kita po alertana, waxi inishon ta panano bebe mes pero kusina bay bebe mes kuna hayo khovuli e saki mino ke yega den jele e consequence ke saki tampoco nos no kiar nese saite intention pero ya yeah, esperanza te sempre kuno so hay atención di ba mesa di 5 meses hay atención di 1 2 ku toch nos al logro toch di hay atención di e hobena saite e lo cual kuno so bay be mania man so come sa gestresi anuari nos ta full tour die di semana nos ta yen. Nós não temos nossa curva de minha nossa três estrada preventivo, nossa base, a base de chamada não nós está em repetição, nossa base agora com nossa squeeze toca um buraco para rinca tudo outra escola toca para não por aí um chance. Pre atenção de banda de maestro na escola está hopi grande para sonar tá mirando é problema, não despeço de faca maestro não mês aí ama nós, visa nós que com nanta tem riba spell plus, que com nanta tem riba terreno de escola, então não quer para fada bem, não quer para outra instância não bem. Pero ya temporada está hopi cortico en verdad y ya nos mes no está hopi.